I'm in a fix. I'm in a crisis. Why am I saying that? Ayoro chitimbu atisemenyate. Umongino yoninche. Aende kebali. Esivye. Muragilikia maokotali ko function. Tabu ati functionality ya bimobiaye. Na enkobe watchman yo mwana yo nainde. Na konyende no mongina. Na tuwana nkuye bakana. Surely. Karibu sana mwancho mwalige Vinka TV na nakuwajiga ni gochagaiga aso mchonyo mataro na mataro gotoka Imea Kitutu Chache South Constituency Imea County yeto ya Kisii asto wachire gotajara familia mogaka Adolphus Simba na Shiba Ongaki bali mwaberemo kuligera story cheto ntwachite gaiga na ne follow up ya tuletire gaiga mogaka Adolphus tuligiri sana achego batebinga mbuya mono kebera ngajiri twabegete story yeye na bali mwaligere story yeye mwakunetu mukarora amabira se family mukabachangira bakanyora gento gake kabaene bol koruga iga bakagenda so mchona Nairobi go seek further medical attention. Tete kwa na mange no ali gaiga autorangiri acha gototebinga kibage nderete na ine baka na kibono igabali. Ninde tobali na kitoko bakonya ntubuna baligere Vinka TV kurwa se tuwa baigeti. Tianso gaiga to kwanenere tubarore ngakibage nderete bwati mbako mwelyo majetane Bridget Kerubone Vinka TV. Karibu na ndo mwanchu mugere twikire gaiga muna nabatebi ya CF family ye atwachite gaiga twakoro mugano ayokanyaligereri ukamanyanga tigo konye family Adolphus. Waire bia mwana. Onye twacherero goikaga iga ndo twaikire. Mwaikire no embra yabaocherera ndo chinga mwatemire. Nende gentekia na notice ri gaiga kera chinsa togo chambaka imburetu. Entole nebisio. Mule nebisio. Na kimoge ndrete kurutwa rwete gaiga. Bia toge ndrete. Ikiasi kelia lende nga moyo tole. But challenges na wachia very chikobo. Chikobo ngalende gise mototiga gise mocha gotorora kuweli na manga abira okoleka at least progress nero number 1 tuachite Nairobi mucho Nairobi tutara chigwikaga abu ni metenga muntu naro utulie for the first time maybe taroche story lakini mbona igakoligere ngikola summarize introduce yourself first aso muntu koligere for the first time amanye ngaye ningo endenga kitole gaiga very good Ase amalieta gonkuruku Adolphus Simba aiga Kitutu Chache South Constituency ya Mataro Gosenya Bururu 2016 dalina chage to konyora boko ngobona to kurwani iyo mwana one mutangi konyosomire konya naro denga oyo nero bono ranko nya kapse kia na wekire resources cyane cyo si so mwana uyu ekara kole college gaita akarwara one morning uchikoboka nkonyoro ko mwana uyu ngakibona abai ndo chenga lero itafauti ere nkiekebe nkoraga mwana uyu the best thing nda kwa no kumwira nyagitari
oko banyagitari bago diagnose borwaire bokuruka ng'a psychosis kwa boli psychosis inke banyagitari bago ntenga psychosis ne mental illness bas baonde bigenda mugurira mariogo koreki anya kogendera kunywa na baocha kwa babuya bona chitenga mugurira mariogo kiona mugurira mariogo akagendera kunywa now one morning akaboke getuko akarigie omoro agakaise ng'ina mara gatatu omotwe bono actually njare nakagirete ng'a naike stage eyo gwaka ng'ina lakini bona nkarora bono negekone narora actually narenge neighborhood kaiga ebikuro bigokura koruka komonyoka bwone konyora abanto baichire nari ntemete gwake esimi taxi egocha nkobeka omong'ina taxi imete kogenda mpaka Oasis yarenge Sunday tugaika referral orogoro atokorora ng'a maybe gose procedure ere ng'ora Oasis ere almost kisi teaching and referral so ndakaba admitted keraba admitted kuruo after 1 week tukamwira nande akaba referred Eldoret akaba referred Eldoret ng'abasinyire kumurwari batebire oyo iga ntorochi gose na karatema tukumwira Eldoret korigia ambulance nkumwira Eldoret kana mwira Eldoret akora surgery akora surgery subsequent bills kagera nkasiri muchina bwate akirende gachiete kinyagitari chinyinge na x-ray yakoreire na bakoreire ang'eibere isato iga so thereafter bono subsequent bills chiaite chikamero muchina bwate nabo abantu barebe buri ng'aki omochio chiete bills chiachiete at the tune of 3.4 million shillings ntari konyara koresi inche buyeka ine samari tunkoru kiara maybe oyo tamanyeti lakini naende mbale bamanyete ng'a actually mbwate crisis ikekere ng'aki bono mwana narwarete ina narwarete timbwati asemenyete binte binge Ona ine story ase bali mokorigeri for the first time. That is the story of Adolphus no mong'inoe Shibongaki yagete ng'a tugachaga iga for the first round riri nende bona twiranire tokore follow up kero twaruete iga tukabeke story na rochichi reaction chiaringe chinyinge sana gari ase comment section nende twabegete namba ya ogari bantu mbaya guigetange ng'aki yaringe mbuya mono mwana soko mboli swali elio ase engaki namenyire enene gosenge nanya kogoka una nagogete kero naruche well wishers bagocha ime abande bakong'akera isimi kong'a pole na abande bakong'a support mpaka ngakuminga ndoche bona abantu ba Nyasaye mbare kerorogongo actually more especially I'm not saying a Kenyan simbangonyeti naite inche namaete ose ninyore chisimi korwa America oranyote isimi korwa abantu baitu bakamenyeta America bago support ondatuma chiribu bero ondatuma chiribu sana actually nakonkuba kwana marieta ekiera rende nelinga bono mbangonyete and actually nkonya kubasabirande as we go along bono ekera bankonya na really chibese ndo chikaikange 140 150 iga mbura bono muchando twabwate ng'a omong'ina oyo rende bono after surgery eri ya Eldoret still nando develop iri oborwaire ng'a spine okay obwenire spine maete nabekere twechuma obwenire spine igora lakini discs chio mogongo chiakoreki na chiro chiaetanire bono rende ntubono muna tokorora agustruggle etwaroche ng'ambu ya tomwire nyagitari egere etobo obomaene nkumo omong'ina atari kobokera korwa akorerwa surgery miaka nkoerere karene ng'aki atai koboka atare bono tokonya komotari no mwana ng'aki ntorikorosa akirende bono maete tokorosa ekiera aye bono no manyene omochi for better for worse bono ng'aki ngokora tiga ndiki chinche rende thank God rende mwandu terete ebesa eyio une well wishers
actually tukaire ambulance uchi Nairobi ere ikaira 27,000 to ika Nairobi to koromu nyagitari okurukunga Dr. Mbachi asa kurukunga Fortis hospital asbago deal na spine and orthopedic x-ray na okia beta expensive lakini tu anyalite gwakana no ende batobulti 28,000 tu akanete thereafter lende bagadawo na isi kwirende problem umuntu yabwata achita akorerwa CT scan MRI CT scan ibere na MRI yemo all totaling to 28,000 shillings actually chibese chimwato etabu no chiachite and we are proud to say thank you so much na ndega ki bahote baba gusinga anki na ndekande now tinche tu kokoreragu bono rende mbara muno korwo munyagitari ali nkora kurikera ari likwatebu akana consultation fee korua soka menya tokaire oboraro ngokombore taxi mwagenda ko nyagitari eyo so rende finally nabachita agadago na isi problem umuntu yabwate ngachi disk igoroga iganchi korateki nchiyetaine atakire surgery wano rendo gototebinga surgery yeye igo nkonya korera Coptic Hospital Nairobi at a cost of 500,000 shillings wana abu totigal tiange 70,000 echine fare ya ambulance koirana and maybe na mahitaji ande kidogo bwana akingo koranga ngelia bese so that rende ko bantu ko nyara ko raise 500,000 nkaba very honest nkamutebi daktari 500,000 shillings chirocho to be honest tin konyora kwanza none semenyete sai ngo menyiri no monto a friend ayese ngo gende enka yende ngo genda tinga bwati semenyete so igo ngo fight chi segi chi nyinge at one time ngagi enyomba nkoligereria omwana urwate nkoligereria ngina nkoligereria so 500 chigotoka precisely so nkamweresa aka understand lakini agateba yagenda gusi mokonyora 500,000 na mogocha mokorere surgery ya kabiri na bakomenya very normal life ono mungu no healthy na ringa mauga na ara abwate problem meanwhile yakandikira chi food supplement mara chi ina isano echi akonya konyu so that rende tole say a bit of mobility nature in our wellness so she can walk again no munyagitari aires she can walk again if asa kokora surgery ya 500,000 ya 500,000 okay koruga bona mukaru Nairobi mukaira na gochankaga yo bona bantu kaira na gochaka inka bona karto ko to gocha na ambulance na inde kanyoro mukiobe kebuli my goodness elimbo tuko so I had to call the owner apa lende nere na bete patient kia kwa tuatwali areas chiange mitinyange netano so na bwate mbrande balance il tu atikaletie ekaro togocha ite first como tomera ARS yo ye nyomba yalenga up to atuni ya 20 I don't know 27,000 nalia chete potukaga toigolera tugasoa nyomba tamanya nyagitari mwachete na maete nyagitari tu achita of course na kirende oroche umuntu akoire some grace period eroma ete no nyuma ete nyagitari na achete ikebungu kialengo with me yona ale gocha ole nyomba yale ke the way it is akiatanga eti notice nyigole insoime but rende actually think mo blame because ano bandend na indende orocho muntu kwa the grace period ya 4-5 months na na bwata mahitaji you will understand na patient so lena bajitaga tuigolera kera tuigolera remember abarire mbwathe mbabere olio ndenero kale Mathare na tebiu nchiko muyi the last time we were here nkona chake no arenge gaiga no arenge around ngusi arenge akirende ntwache tugatira nere omwachite nere kero mongina ko iru nyagitari yeah I deployed another not ambulance actually I deployed another private car which took him to Mathare plus pamurabande banaiga egarende ba kiara hali violent maithe wika bamugomi
You see, ali na public means ararete problem egari. Gosaike no enaro gosaike somewhere kati akoreki atame. Na imochi komorigo. So I made when I was prior arrangements nga deploy four boys, 2 whom are their cousins ngaka na babere bamongi Nairobi. So diritore Nairobi na ero ikire Nairobi ingona ale komotigera tare gotigara biek por le no nyokorte no nyumise tengina no nyumwagete miole. Do I have to disown him? He is still my son. You can't is your no buru. Actually a mental challenge you never know. Ikia tali mwana olenge mobenda atebe ngaki gosore koli ebintu ebi no uno mwana konyo olenge discipline okoli school ya college ya civil kwende diploma ya civil engineering uchina na lenge konyo kuchucha kiregas na private contractors egerende bamo en route which is egas. So I think no, think ask for so much, but actually timbo at the problem wemo. You see, umano irende naro, enata getamalio. Inanata getamalio. Ngwaka nande nyomba. Timbo atiase meta une base. You see, I can go out in Korea and check barua, but no, you remember. Tago tigara buek. You won't go 5 o'clock. Na musibia. Kona musibiri na mokorera physiotherapy to relax the nerves yagerende ko na feel via. Ekere ekaromete na korumubono. Akurumubono. So kona musibiri goika mokorera physiotherapy mwaga breakfast kayanyu murete siko mugasolio omapema egara anyora ka mugaso gake nande muira ni nyomba wana abuno ngocha na mubeka bolere na musibili byanga bya na chana sibibya totenga ki na korobo sapi kya timbu ati besa nda deployment amonde ndere mu murondo mwabo I mean mnyarokende ya mwabe kale Nairobi ega kuwa bwagocha ekiara ega so violent. Oh, your son. Yeah. So then okay ngora chale lakini naacha taokora machi. Your son ere wekera bona iga realize nga egentika korete nga kinyiki. Aha, liria araberete madare for 6 months. Naacha takatema ko realize nga na aruarete gose. So ekara chaka aki understand kunywa amaliogo. Lakini abantu abambali predictable. Abantu abayatoko bamanyele kiana bananda okonyoro ochenchi roba sali. So okay na rochenga liria chete matukali matanga ni abira tatoiga ndoje kwa tuachakiri correlative ya and after maybe 1 week nganyora na ndo chakiri kwa violent. Ngokora gaki. Na enkobe watchman yo mwana yo na inde na konyende no mungina. Na tuwana nkuye bakana surely. Now some of my relatives asaba nkonyire tinkoenda konoki nandelia kabiri fine televia so lendo okay abankonyire wikese na ikira actually nare gocha wika kera like I've told you karatua tua kanete ebiria iyo bole mubwana bokagenda I think na organized chiarambe chinyinge but chibesa na arrest choka 80,000 shillings plus not forgetting kogende sabagambi aba MCA member of parliament omo senator omo governor but konyora access abantu abonsi okonyora problem na inche under pressure think ni mbwatali rubeli nya gitali yali gete lio through mu advocate yobo liko repossess obole mubwana so ena rochenga ninche kwenda ko bori claim back timbu ati pesa nkwenda ko lichi lawyer because already bandike ile bangere tuzo bakanga 60 days chikaela stina nyora pesa ande bacha bakanga 1 month bacha bakanga 14 days bakanga 7 days kana na lose hope I surrendered my home settlement bakai and then you met any ancestral land. The ancestral land actually that's my main concern tindis buya mutu anto yoko ragasi kiera ndo chenga igende sentareng
igonde senta aringe kiera nje na maete nga obugima na oje bwara tantani omonto iga ntwa maete ogosabangi after retrenchment nchiro mungino ne amaisa agenderete twabwata omochito mungina ara kogenda biasara biaye nanche nasoka gochia sengo soka gochia at the end of the day twomirana compare notes twakanira omwana oye fees nonya bono okora diploma otaranyora gasi naende actually onye ndiri maybe gose abagambi baito baotegerera omogano uno oyo iga omwana oyo onenyaroka kabwate bono gaki diploma ya project management akorete korwari Kenya Institute of Management inki batako mondigeri gaki ase none county onye esebali aba amange esebali bakoriko abantu mbachandikete nabange bari unemployed lakini uroche ekesi bune kiana gaki uroche mbali maybe gose mbali I don't know but so nabera abe ngaki ngonya okole story unechiga abantu bale ngapana mwako oyo karo kende gata getukunya kutap chibesa no I'm in a fix, I'm in a crisis. Why am I saying that? Ayoro chitimbu ati semenyate omongino yo ninche aende kebali esibye muragirikia maokotali ko function tabu at functionality ya bimo biaye potko igo inkaranzete by her bedside ekerugeke mobekerete gaiga inse yaye na ako guchirecho bethengo atorogete last time na borogete twale kogenda ye na bokorra asengu ikaranza botora bokondiaka na rara maetendire omututa igo koragasi kiera nkora ngabono kakibono na baiga akire nale nyere mingaki ntabeti omokong mungno yo abenga tinjo twachire twense so rende kogenda rende abantu bakogenda rakirende gaki ekero chandegete ngota kore kwanyora relief na bono 24/7 yi nkaranzete so mungina use ndene so mungina throughout nkoranga kago sini ninsiboka ke mungino yo arikonyore surgery ya akore basics bibia ye bike naite akinso akengende murigeri at least nabo konyora time osoke ya nso kendiji una abantu bande bakorigi I'm very thirsty, I'm hungry to look for ways na nchitamenya no mungu uchiangu na akorire all the jobs agutuaga achironye ndimbwata ase okay a purpose na barangiriri yende nei one of my brothers ebe aseli mwanjangirete Elia atigarete because of course mbale well wishers by the one go to manke abalende they have dried up on I'm not getting any more support na bana achite nka rangiri my 3 brothers ngapata surely my brothers nincho monen na muchite monyore gas na barerete I remember paying for you school fees. Ekiera, we lost our parents when we were very young. I took care of you. Inche, why do you sit at the fence? Kengendereta kusumbuka. Why? Ekiera mubu ati pesa. Bira murange. Ngama urabira so that nyora sina inchembe kegutu to avoid kuhakana chirent. Why should I pay rent? Surely. And by the way, you told us your home tegiare na gai. My home is just could I say 2 kilometers Kurwa. If not 1.5. In fact, kere nyamataro muino. Egere rende nyagahache. A very simple structure. Ichambe kaka floor mo na rende nali konyara komosuma. No ne wheelchair nali konyara kosumeka. Just that's all I need. Tinta itipinto binge. I can't demand for more. Kuru sentaka ntagasmegedi. Akiri shuali lakini nkole buli ndeiga. Enga kiyo nsindoche nasumbukire ko 2018. Pakabono. Nta kubuka mambia. One morning nyore ngagaki say as a maybe settlement. As a maybe nimbwata as na chengoroke home una na renge kare one might like the other time na bana tete ngaki one at my
age really nsa koba ngatinjo mambi shwali bone nkwenda gutugutwe se kwerende esimitri ya Baislam rinubia nga teko bana embarrassment no ena akure tinjo no guchiso omwana oina acha kubwena kera bana ndojenga na ikirase tinche tukokole kana kwana nga I approached my brothers. Yes. Mbanga amagora abere indo chenga nsakonyora na baebeseli na ndenga bakubisana. I give them 100,000. Elia tigarete ngelina. I didn't know nkobwata bali na kilimba bwata. I thought ikenga bono bakonere ti uburi. Wale nge bangonere because bali gontikere chimia ngagajere. Ya mbeka kantu kali very simple. Egere ngavoidi wakana jirenti echi mate kwanza ande akare sigachakire. Egere area sigachakire igongwanza kuigusigwa. Ekiara igongosinyuka mogosara ekiara no chinera na no pengina abegete hope yae nga igana onkoragira ku. Akino muntu omuya twabere ne kurwa 2019 yondo chenga ongirire buya nabo corona nchina nyori kuri se friends nabo ngomo ebese nabo ngomurangeli nga Isaac chinko ebese ya bocha na mo ebese. Yeah. So now igonka mino say no bono obole momboro kwa iru na your brothers. Yeah, na iru asora beka ka structure. Yeah, na iru esenda beka ka structure. Maybe inyakoligelia gusego nyasaye karanje mwana iga kulikwe gasne nabo aragora sana ya tuira nimuna tuare akende sebangeire nabawisana kanyomba gake agarende at least utige waka na rent reduce wona onye ukoba no bwate medical bill chinene kubwana onye rent yao no mumuronga kiagendete madare ganya kimugwaka na bill chi bills. Madare every day is 1,000 shillings. Every one day is 1,000. Every day. Shillings. Yeah. Actually, ekona mweteli tangani ebire yachete 200,000 shillings. So bali bako bara 1,000 per day. 1,000 per day. So normally rende I didn't know nga ewe banjare ngoro actually nero yankonya but still wana achete ko ligi friends bagankonya ko raise another say 40,000 shillings ekero ba waive it for 160 mbali ko waive 100%. Yeah. So still it's a challenge because ndena ande bakora ngakire siminga nchiomorale ntotagete family therapy. Family therapy is to counsel mwana oyu barale gosena buriri bwa subside na menye n'abantu nainde because egari threat na gote ekarera arega tinkorara mwato na bako akubasambira nyumba maronga kimoko igameta kanyumba kali karari njemeta no mungina matari kiena ruchinga ntaire tibere mwana uri mosha mwezi gake mukunyara goshenye mbe kamanyora kalia njemete mata so botuko I'm very keen to know ngaki mwana uyagendre no mata abana baruarite ngakibale amini abantu baruarite ngakibale mbabwati ngaki ngana yaro mobe aya ngakonyora ngabia moire ngatigandigie muntu oyo gonsumbwa you see no munyagitara nante betinga psychosis here very interesting. Psychosis mbarumbururu bumwano psychosis ikago feeling anayo aye mo kwa associate nere nayo gerata chandikete nayo kumusumbwa ikago feel agutwara strange feelings inga umuntu naro komyo kurwa kurugoroga oraye so nabara goche nanda agokenya so roche okay as if that was not enough rocho wakirengina na murwa miake ene tano togenda kumurwari wanore na inchi na barangore wanore ne kwa very careful nani maite ne nkomo ando ayoroche no yaruke ya mwabo teta etigo cha piki yako igako morro utama